Аполлон Шьынқәба, уа уахь схы рханы исҳәоит, как ветеран войны, как инвалид войны, абџьар иҵәахны иумоу цәырылго иалоушьуада? Аветеранцәа уреиҳабуп, ҳАԥсны уҳамоуп. Ҳара еимакык ҳаургьы ҳагәҭа убжьагылазароуп. Уара абџьар цәырган иуршәода, узеибашьуада, иушьуада? Ианамуӡа, аԥхьа иҭҟьо ахы уа уагаат. Абас уасҳәоит, уара уаҳагьы узеилымкаауазар. Совет ветеранс иахьанахыс узыԥхьаӡода? Иузабжьода? Ахшыҩ-ҟәыши амҩа иқәуҵода? Са уаҳа, даже уӡбахә алагьы сҳәар сҭахӡам, са сзыҳәан уҟаӡам.